Wel, falle bod y wyneb nes yma'n gyfarwydd i chi o'r rhaglen Mosquito, ond bellach mae hi'n syrenu yn y byd actio. Dyma Erin Richards! Ti'n iawn, Erin? Diolch yn fawr. Ie, fi'n iawn, diolch. Ti wastad wedi bod eisiau actio te? Di unrhyw beth sydd wedi bod yn rhan ohono ti erioed? Ie, ers bod ni yn blentyn bach, ers fi, o'n i'n Pinocchio pan o'n i'n rhyw 4 mlynedd oed yn y sioe yn ysgol. Ond ie, o'n i wedi dechrau bant yn actio yn proffesiynol ar Jara. Fi'n cofio Jara. Fi'n cofio Jara. Oedd hwnna'n really codi ofn arna i ar yna. Y ferch fach na mewn Mac Melyn. Ie, Nan. Mae hi wedi tyfu fyny a mae'n beautiful. Ti dal yn gysylltiad gyda unrhyw un o Jara? Ie, Catrin Williams. O, ie. Mae hi dal yn ffrindiau da dy fi, a mae Geraint Hardy. Ie. Ar Plan y Plant nawr, wrth gwrs. O, cysylltiadau'n ifanc. Ie. Ond wrth gwrs ti wedi cael lot o lwyddiant yn ddiweddar hefyd gyda'r actio, wrth gwrs, yn radio i ddechrau gyda? Ie, ar ôl i fi adael Mosquito, es i wneud Torchwood ar Radio 4 gyda John Barrowman a Eve Miles. Oedd hwnna'n lot o hwyl yn wneud hwnna yn y studio efo nhw. Hwnna'n anhygoel. John Barrowman yn boi eitha doniol. Actio lan. Oedd, ie. A beth o ti'n chwarae? O'n i'n chwarae merch, wel, alien o'r enw Frida. Siwr oedd hwnna? Mae'n bod yn anodd wneud dros y radio. Ie, oedd iaith hi fel Swedish. Waw. So oedd hi'n dweud lot o bethau odd iawn. So ie. A beth am gwaith teledu wedyn? A wedyn nes i mlaen i wneud Crash. So mae'r penod gyntaf wedi... Fi ar y trydydd penod o'r ail series sy allan blwyddyn yma. A ni chwarae merch o'r enw Cheryl oedd bach yn wallgo. Ie. Diddorol. Ond ti di chwarae cymeriad eitha diddorol yn y theatr yn ddiweddar hefyd, no? Ie, merch arall oedd bach yn wallgo yn Bankrupt Bride efo theatr yn og nes i chwarae. Ie. Menw oedd... O, dwi, ie. O'n i fel menw posh iawn efo lot o arian oedd eisiau... Oedd Carys Gwilym yn chwarae menw o'r enw Claire yn berchen siop priodas. O'n i eisiau ffrog hyfryd yma. A wedyn o'n i'n gofyn am lot o bethau newydd a dweud oedd y ffrog yn mynd i costi rhyw 4,000. A wedyn ar y diwedd oedd Carys fel, oce, wel, angen arian nawr, o dim arian dy fi. O'n i fel, na, sori, fi jyst bach yn wallgo. Ti'n dechrau poeni bod ti'n cael y cymeriadau odd? Typecast, ie. Ti'n siŵr beth mae pobl yn trio dweud. Ti'n mynd gweld unrhyw reswm? Ond ar ôl i fi edrych am wybodaeth amdano ti ar y we, ti'n meddwl bod ti'n licio ffilmiau rhad neu low budget? Ie, fi'n licio gwneud lot o ffilmio low budget, oherwydd fi'n meddwl bod e'n bwysig. Mae lot o storiau well yn dod allan efo pethau low budget. Ddim y blockbusters huge, lle mae lot o bobl eisiau cael dweud beth yw'r stori yn mynd i bod fel, ti'n meddwl. Wel, mae hwnna'n eitha diddorol, achos ni'n nabod cyfarwyddwr o fri yn fan hyn sydd ar fi'n dechrau ar wneud ffilm rhad neu low budget. Felly, cymer gyfer hwn. Hi Erin, Cyffdis yma, director newydd y scene. Mae gen i mi ffilm newydd allan fel da chi'n gwybod yn dod yn fuan o'r enw Zombies from Ireland. Dwi wedi sôn ar 15 rhai wythnosau nôl bod fi angen zombies i'r part felly, a wedyn dwi wedi clywed bod chdi yn licio low budget horrors. So dyma chance chdi wan, chance in a lifetime i fod yn ffilm Cyffdi, y director newydd ar y scene, Zombies from Ireland. So well hyn fod yn dda, cos dwi'n clywed bod gen ti sgiliau teledu i gwych. So, action. Zombie. Ti'n barod? O Iwerddon. Ie, cer amdani. Fiddly-dee! Waw! Oedd hwnna'n anhygoel! Sgwni beth sy'n gyda Cyffdi ddweud am hwnna? Sgwni beth hades? Waw. Erin, oedd hynna'n wych. Dwi'n gallu deud bod gen ti brofiad efo'r anfarwol The Undead. Be na i di, gen i fi dipyn mwy o bobl eisiau gweld, ond be na i gen i fi rhif chdi gen i 5 a wneud pobl fi ffonio pobl chdi'n fuan, oce? Waw! Erin, oedd hwnna'n mor dda! Ti'n gwybod ti wedi bod mewn ffilmiau horror? Ie. Oes yna rhyw sgrech arbennig gyda ti? Ti'n bach o screen queen? Fi yn gallu neud sgrech. Mae fe'n eitha... dangos i ni, yn gyflym iawn. Waw! Oedd hwnna'n wych! Be sy'n gyda ti flaen y dyfodol yn gyflym iawn? Fi'n neud...
Fi'n neud raglen we newydd, efo Hannah Daniel a cwbl o bobl eraill, enwau mawr yng Nghymru. Cyffroes. A hefyd fi'n mynd i wneud ffilm efo Ray Winston, ffilm fer. Wow. Mae yna director newydd, da iawn, yr enw Ryan Andrews, ar y sîn yng Nghymru, felly mae fe'n mynd i fod yn cyfrwyddo. Gret. Wel, pob lwc gyda popeth. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs. Erin Richards.